tayo anagam ammo. Tidir manong nemi agbuybuya tayo. Dito'y Hong Kong nang bukel tay ti grupo. Ne Mars Angels daytat awag tayo. Adda taga Ilocos Sur ken Ilocos Norte, taga Quirino Province ken Pangasinan. Dito'y ne Mars intay nagsasarakan. Ti ne Mars Angels pudno ngagpapagayam. Manu at awenen tintay nagkakadwaan. Manu at awen naragsak di nagsasangwan. Dito'y ne Mars adun tintay naglabasan. Adu aliw liwat intay pagyamanan. Best friends forever daytat kayarigan. Grupo ti ne Mars Angels in Hong Kong. Best friends forever, forever and ever. Sapay ta agnanayon tukuman. Tuy ne Mars tayo anagam ammo. Tidir manong nemi agbuybuya tayo. Dito'y Hong Kong nang bukel tay ti grupo. Ne Mars Angels daytat awag tayo. Adda taga Ilocos Sur ken Ilocos Norte, taga Quirino Province ken Pangasinan. Dito'y ne Mars intay nagsasarakan. Ti ne Mars Angels pudno ngagpapagayam. Manu at awenen tintay nagkakadwaan. Manu at awen naragsak di nagsasangwan. Dito'y ne Mars adun ti intay naglabasan. Adu aliw liwat intay pagyamanan. Best friends forever daytat kayarigan. Grupo ti ne Mars Angels in Hong Kong. Best friends forever, forever and ever. Sapay ta agnanayon tukuman. Best friends forever daytat kayarigan. Grupo ti ne Mars Angels in Hong Kong. Best friends forever, forever and ever. Sapay ta agnanayon tukuman. Sapay ta agnanayon tukuman. Sapay ta agnanayon